þetta alltaf virkað samt, sko. Ég finnum þetta með þessu ykkur. Ég var náttúrulega bara nýbyrður að náttúrulega í útúrdagur, sko. Það gerist í fyrstu getinu að þetta intergrafík sem var koksaði eitthvað. Þannig að ég nota alltaf bara þetta recommended. Ég ætla bara að opna í ykkar dót og þá var þetta fyrst. Þessi er það. Ég veit ekki að það byrjar alltaf þessu. Og þetta er nývik. Hvað er þetta? Nývik á? Það er svikað. Það setja inn einhver stuðu þá. Alli, verða stelpunar aftur með okkur? Það er þetta.
Góður Kristinn, svona á að gera, að gefa boltan. Yes,
Manchmal lebe ich.
Skynsamir Tindastóll, spila boltanum fram! Ja, kom weg, Marita! Kom mee! Ja, pressa att de har en blottur av det. Blottur!
Strákar, vilja fá boltan? Sagt Stefán að það styrkt bjart í kvennaknattspyrnu. Oh my God!
Setta nú á markið. Það er miklu starfið, ég vil að skapa á það. Það er ná aldrei að skapa á það. Aldrei Kevin! Kemur Kevin! Eitt markið hann lefði og þú hættir svo. Stóðu ekki körn.
Griftu. Sæk! Það er sækinn. Er það notar að stoppa? Já. Það er alveg 20 minútur lengur. Varstu bara með ekki bara svo það ekki lína? Kynnti sem það? Já, við erum bara langt í það.有时稍微快一点。Ja. Daar is nog vingmuizen in de rust.
Palli í gær? Siggi Neppi. Viltu nú fara en hann ekki? Já. Þessi hverju? Þetta sem er reyna vegna. Í hvað bæ er Vestri? Vestri? Bónga í Ísafjörður. Já. Hvað Vestri? Vestfirðingur. Já, þessi kekkja hana. Hoppas så. Það er sjúka sko. Ég veit ekki alveg hvað það heita. Já. Veistu hvað er með mér bakur eða hinn? Já, já. Hann er út að segja það. Ekki svo. Já. Hitti. Það tekur bústur á það. Já. Já. Það er gegn. Já.
Io mi senti sta. Boom. Boom. Bara så lätta nog då. Cool. Nej. Alle er ekki leikur náttúrulega 4. Så jag gör en bättre.
Það komið núna? Þetta var það. Fjóla. Tekur upp og hérna summari. Þetta er hérna til að vera hérna. Summar aðalega sko þegar það er nálægt markinu. En þegar boltinn var svo miðinni, þá er það mjög stórt. Svo nálægt markinu að summar aðeins. Og svo þegar ég kemur mark, þá tekur maður þessu. Ef þú stendur í tölvunni, þú ert bara klónið undan. Það er bara að klára og það er að gera í tölvunni. Já, og þegar ég er búinn, Ég skal bara hjálpa þér. Það voru búið að leika. Það séu við tölvuna? Það er bara að skora. Gjöru pluss hérna. Það stegi að það var káskora. Og gestinni skoraði að gjöru pluss hér. Það var í dag. Já. Og svo þegar tíminn búinn þá gerir við mínstilla. Og það er að gera mínus. Ef eins og við káum skor 1 mark, gera mínus 1, þannig að það sé 0-0 aftur. Já. Og svo bara start þegar nýr leikur. Og skrifa hann næst K1 Þór 1 hérna. Ég ætla að koma inn fyrir Já, hérna og svo hérna. Ég er með svona inn. Já, bara í þetta. Það er græst dæmið af mitt. Já. Nú, ok. Við erum númer 5 í Ísli. Í húsur eða þarna þessi. Þetta er með þessum.
að taka, að fá Sveinimar? Að fá Sveinimar? Já, getur það. Já. Það er ekki aðeins, kemur byrjun. Það er að taka byrjun og sjá síðan til ef þú kemur ekki.
Aggi, Rauði Baróninn að dæma aftur eða? Já. Það koma nokkur rauðir næsta.
Vili, varst þú hinum megin?
Okej. Ja, maar. Kekki seti.
Takk fyrir helgina. Þú erum gaman að þessu að... Já, ég veit Áræðan að Gulla það. Ég sá að Gulla hefur lagt eitthvað. Það verður stundum. Já, það verður alveg í þessu.
Better go down in this room, not knowing if we did alright. Some things are worth fighting for, some feelings never die. I'm not asking for another chance, I just wanna know why. There's no easy way out, there's no shortcut home. There's no easy way out. Give it in, can't be wrong. No, there's no easy way out. Easy way out. There's no shortcut home. There's no easy way out. No easy way out. There's no easy way out. No easy way out. No shortcut. Yeah. Hanging records on my demo. Did y'all boys not get the memo? I do not stay in the Intercontinental, and anything I got is not a rental. I own them all. Figure it out, it's simple. My stock been going up like a crescendo. A bunch of handshakes from the face, but I do not want to be fresh though. I told y'all all. Maybe not a love song. This will stripper on a mean drug song. This was forever hold a grudge song. Possible champagne in the tub song. Just because song. What's the move? Can I tell the truth? If I was doing this for you, then I have nothing left to prove. Nah, this for me though. I'm just trying to stay alive and take care of my people. And they don't have no award for that. Trophies. And they don't have no award for that. Don't come with trophies. Ain't no envelopes to open. I just do it cause I'm supposed to. The dreams with a suitcase. I got my whole country on the new way. She like, I heard all your stay where you stay. House so big I haven't seen the boys in 2 days. Use a walkie-talkie just to get a beverage. I saw my parents split up right after the wedding. They told my ass to stay committed to credit. Check the numbers, I'm the one who really get it. I told y'all mom, it's not a love song. This is doing me and only God can judge song. I do not know what the you thought it was song. Also, champagne in the tub song. Just because song. What's the move? Can I tell the truth? If I was doing this for you, then I have nothing left to prove. Nah, this for me though. I'm just trying to stay alive and take care of my people. And they don't have no award for that. Trophies. And they don't have no award for that. Don't come with trophies. Ain't no envelopes to open. I just do it cause I'm supposed to.
to her. She know that it's right here for her. I'm home, see it, break it down. I'm all throwing money, she work girl, she work the clothes, she break it down, she take it low, she find it, she got it dope, she doing the thing now on the floor. Her money, she make it, look at the way she shake it, make it more touch, make it more taste. They had it lust before, gon' face to face now, don't stop, need to get it, the way she shake it, make it more in. Then she overjoined it from the way she split it, got it, from the way she did it, she's so much more than you used to. She was just how to move the solution, she would do the right thing and touch the right spots, and then she get back to you in the box. Always ready, she want me like that. The info I show you where to meet on the late night till daylight. The girl jumping if you want a good time. She gon' give you what you want and what you want. Baby, it's a new age, feel like my new craze. Let's get it together, maybe we can start a new phase. This one's gonna love all hands, it's not like smoking justice, baby. Why don't you come over here? You got me sitting here. I'm tired of using technology. Why don't you sit down on top of me? I'm tired of using technology. I need you right in front of me. She wants it, she wants it, she wants it, so I gotta give it to her. She wants it, she wants it, she wants it, so I gotta give it to her. You got me put up with the alien. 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 Got a thing for that thing she got me, just make it tick, push it, make it rock, make it rain for us, so she don't stop. I ain't got the move, rock, sit, watch, any fantasy, this fantasy, just how it be, on me. Backstroke, this sweat soaking, roll up to my sexy. Just ready to ride, I'm ready to roll. I'm in this to the club, watching her do what ain't on no foes. Now that thing she begins to blow from side to side, let the crowd break it down. You know what I like, when you high, and we throw it all around. Different style, different groove, damn I like the way you move. Girl, you got me thinking about all the things I do to you. Let's get it poppin', son, if we can switch positions. From the couch to the canvas in my kitchen. Baby, it's a new age, feel like my new craze. Let's get together, maybe we can start a new phase. This one's gonna love all hands, it's not like smoking justice, baby. Why don't you come over here? You got me sitting here. I'm tired of using technology. Why don't you sit down on top of me? I'm tired of using technology. I need you right in front of me. She wants it, she wants it, she wants it, so I gotta give it to her. She wants it, she wants it, she wants it, so I gotta give it to her. You got me put up with the alien. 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 Vantar Geira, vantar Hadda, já, ég held að vanti allavega 2 sterka. Þú ert bara með þetta svona. Já, ég ekki verið svo minna. Já, sko, þú það var að tala við okkur. Bara fyrir hann líka, svo hann geti nota þetta betur. Að þú veist, þá ertu bara, þú veist, ef það er eitthvað að gera, skilur, þú veist. Já, rosalega svona, og víta varlega á hann þegar þú ert að gera það. Þú veist, það ert ekkert að fara mikið næra þetta. Þú veist, og reyna, þú veist, þegar boltinn er bara hérna á miðinu og annað, þú veist, reyna að vera bara alveg aftast, þú veist, og þú þá vildi fá að sjá, þú veist, hreyfingar og línum og annað. Það er ekki að færa
Það er hérna. Já, þú veist, þá gerir bara svona. Ef bollin að fara að next stað, þá gerir bara svona. Og bara hallar henni svona. Það eina. Þannig að það þarf í rauninni voða lítið að gera. Bara ekki taka ef bollin fyrir í loft að gera þetta sko.